Okay, အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါ။ကျွန်တော်ရဲ့မောင်ပြုံး YouTube Channel လေးကနေပြီးတော့ပြန်လည်ကြိုဆိုလိုက်ပါရစေ။ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ဆရာကြီးဆရာအကြီးတော်ရဲ့လူမျိုးမူတက်ဇာသိမ်းပိုင်းလေးကိုကျွန်တော်တို့ဖတ်ကြရအောင်။အားပေးလာတဲ့ခုချိန်ဒီအားပေးလာတဲ့တယောက်ချင်းစီတယောက်ချင်းစီတိုင်းကိုလည်းကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါရစေ။ကျွန်တော်ရဲ့ Channel လေးကိုကြိုက်နေသက်တယ်ဆိုလို့ရှိရင် Like, Share, Comment နဲ့ Subscribe လေးနှိပ်ခဲ့ပေးကြပါအောင်။ကျွန်တော်ရဲ့ channel လေးကနေဘာတင်တင်အသစ်တင်တိုင်းသိအောင်လို့လည်းပေးနာခေါင်းကောင်းလေးကိုနှိပ်ခဲ့ပေးကြပါအောင်အားလုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ်အားဆိုလို့ရှင်ကျွန်တော်တို့စလိုက်ကြရအောင်အညာနှွေညာများဤထုံးစံအတိုင်းအပူငွေ့ရမပြေသေးနေခင်းပိုင်းကပူခဲ့သည်များအပူများမှာမြေပြင်ထဲထိစိတ်ဝင်ပြီးညာခင်းနေရောင်မရှိတော့သောအချိန်ထိလည်းနေခင်းပိုင်းကစုထားသောအပူများမှာတန်လျက်သဖွယ်မြေပြင်ထဲမှပြန်လည်ထိုးထွက်လာကြပြီထိုအချိန်မျိုး၌မြေပြင်၏ဘယ်နေရာနေနေအပူမှတည်တည်ဟူ၍မရှိတချိန်ချိန်နှင့်လူကိုဟတ်စေထို့ကြောင့်အညာသည်ညာဦး၌အိပ်ယိုးထုံးစံမရှိမြေပြင်မှအပူချိန်ကြမှပင်အိပ်ယာဝင်ကြမည်ယခုအညာသားများပင်ညီးอยู่ရသောအညာညာဦး၌ကျွန်တော်အပါဝင်လူရွယ်ဆယ်ဦးခန့်မှပူပြင်းလာသောအညာလမ်းမကြီးပေါ်နှလုံးညီကြထိုင်၍လာသည်များအညာသူလူမရွေးကန်ဆမ်းမဲမပါပဲဂီတာတလက်နှင့်ကျူပွဲစတင်ရန်ကြံစည်နေကြခြင်းဖြစ်သည်ကဲကိုကြီးဒီရုပ်ဒီရည်တွေမြင်တာနဲ့ဘယ်အမျိုးကောင်းသမီးရမှာပြင်ထွက်ရဲကြမယ်မထင်တော့ဘူးအဲ့တော့ပြန်အိပ်ရင်အိပ်မအိပ်ရင်လည်းတနေရာသွားဝိုင်းမနဲ့တူတယ်ဖိုးအောင်ကြီးစကားဒါဟုတ်ကျွန်တော်ကကိုကိုကိုယုံကြည်မှုပြေဝသွားဖြင့်ရှီစုမဲစုရင်းဦးတင်းခနဲ့နေအောင်ကော့ထုတ်လိုက်ပြီးသူတို့ကကျူဖို့မထွက်ရင်ကိုကချူထုတ်ရမှာပေါ့ဖိုးအောင်ရဲ့ဘာလဲတင်းမောရုံနဲ့လားအဲ့ဒါဝမ်းချူတာကွာကောင်မလေးတွေတင်းမော်ယုံနဲ့ခြူလို့ရမလားကျွန်တော်စကားကိုဖိုးအောင်ကခေါင်းကုပ်ပြီးသိပါဦးကျွန်တော်လည်းဒီလောက်ကြားဘူးလားဒါဖြင့်ဘာနဲ့ခြူမလဲသူ့အမေးကိုကျွန်တော်ကပါလာတော့ဂီတာထောင်ပြပြီးဒါနဲ့ခြူမလေဟဲအကြီးဟာမင်းကလေတွေးလိုက်မှဖြင့်ပောက်ခဲ့ရကြီးပဲငါရဲ့ဂီတာတန်နဲ့ခြူလိုက်ရင်ကောင်မလေးတွေတုံဆင်းသွားမှာပါကွာဟင်ဟုတ်လားဒါဖြင့်လှုပ်လေအများအမြောက်ပေး၍ကျွန်တော်လည်းပါလာတော့ဂီတာကိုတင်းတောင်ညီအောင်အတန်ဆန်းလိုက်ပြီးငါအင်္ဂလိပ်လိုဆိုလိုက်ရင်သူတို့နားလည်ပါမလားအားလုံးတယောက်မျက်နှာတယောက်ကြည့်ကုန်ပြီထားလိုက်ပါမြန်မာလိုပဲဆိုလိုက်ပါမယ်အမှန်တော့ကိုယ်တိုင်ပဲအင်္ဂလိပ်လိုတလုံးမှမတက်ဒါဟုအခွင့်ရတော့မသိမသာကြောလိုက်ချင်းသာကိုဘာသာကိုဆိုရင် What is my name? Who am I? ဆိုတာလိုမျိုးဖြစ်နေသည်ဒါဟုအတက်ကြီးလှုပ်ပြီးအလင်းအငိုက်မှတစ်ချက်လောက်ကြောပြဲအောင်ကြောလိုက်ချင်းဖြစ်၏တင်းတောင်ဂီတာကိုခက်တီတီနဲ့ကြိုညိလိုက်သည်ဟာဟာကိုကြီးခဏနေအောင်အိမ်ထဲမှာရံဖြစ်နေကြရလားထူးနိုင်ရပခုံးကင်၍ပြောသည်အသေးချာနားစွင့်ကြည့်တော့ဟဲ့ငါမှန်နေထင်လို့လောက်တာပဲဘသူကယူဆိုင်ရမှာလဲမှန်နေထင်နိုင်လို့လို့ရမလားပဝင်းကျင်ဆိုတာရှိသေးရဲ့လေအိမ်ထဲမှာအော်ကြီးဟစ်ကျဲတန်ထွက်လာတော့စကားတန်များဟာအမကြီးမပုံနဲ့အလက်မမအေးဆန်ရံဖြစ်နေတာပဲဖိုးအောင်မထောက်ခံသည်ဟာဒါဆိုမဖြစ်ဘူးတဲ့နဲတိတ်မကြခင်လက်ပါကြတော့မှာအဲ့ဒီတော့ကြာရင်တို့မိဘတွေကပဝင်းကျင်မှာပတ်ကြမ်းမှာကျော်ဝင်းကထပြေးမလို့ပင်ဖြစ်နေ၏ဟဲ့ပဝင်းကျင်ကိုဘာလို့ကယူဆရမှာလဲသူတို့အထမင်းကြွေးထားတာမဟုတ်ဘူးကို့ဘာသာကိုစားထားတာဒီရွယ်ကြီးရောက်လို့ပဝင်းကျင်ကယူမဆိုင်နင့်ဘွားရံဘွဲကပို၍အရှိန်မြင့်လာပြီဒါကိုအတူပါလာတော့ငမျိုးမှာပင်ဟုတ်တယ်ကိုကြီးဒါအပူပိုင်းဒေသနော်လူတွေကသွေးစုတိတ်လွယ်တာတော်ကြောင့်ကို့ဘက်လှဲ့လာလို့ဟုတ်ပေဖြစ်နေအောင်မယ်ကျွန်တော်ပြုံးမိသည်ဒီကောင်းနေဂီတရဲ့စွမ်းမကားကိုမတိသေး၍ဤစကားမျိုးဆိုပုံရသည်ထို့ကြောင့်ဒီမှာမင်းတို့မှတ်ထားအားလုံးကျွန်တော်ကိုကြည့်သည်ဂီတဆိုတာငြိမ်းချမ်းရေးကိုဖော်ဆောင်တာကဘာစစ်ကြီးဖြစ်တာတောင်ဂီတတန်ကလူတွေရဲ့စိတ်နှလုံးကိုအေးချမ်းစေတော့မယ်ဂျာမနီကဂျူးတွေကိုမျိုးဖြုတ်တတ်ဖြစ်နေတဲ့အချိန်မှာတော့ဂျာမန်ဗိုလ်ချုပ်တယောက်ကဂျူးဂီတသမားတယောက်ကိုဝတ်ထားပေးခဲ့ဘူးတဲ့ရုပ်စအစုံအသိဉာဏ်နဲ့တဲ့မွေဟောက်တောင်မှပလွေအားထွက်တဲ့ဂီတတန်ကြားရင်ငြိမ်ကြသွားရတာပဲကွာဟာဟာဒီရန်ပွဲလောက်ကငါဂီတတန်ကြားရင်ငြိမ်ချမ်းသွားစေရမယ်ကွာဟွန်းဟွန်းရှေလျားစွာရှင်းပြရင်ဂီတာကျိုးကိုတင်းတောင်ဆက်ညီသည်အတွင်းမှာပွဲရဆူးနေတော့အေးငါမှန်နေထင်လို့လောက်တာဘသူကယူဆရမှာလဲအဲ့လိုပြောလို့မရဘူးလေနင်းမှန်တိုင်းပဝင်းကျင်ကမှန်မှန်နိုင်မှုအတွင်းမှာပွတ်ပွတ်ဆူထွက်လာတော့အတန်ကိုဖုံးရန်အတန်ဆက်နကီဘယ်ကီးနဲ့မှမကိုက်တော့ကျွန်တော်အတန်ကိုမြင့်၍သူတို့နဲ့လိုက်ဖက်မိတခြင်းကိုဤသို့ဆလိုက်သည်မှန်နေဆိုလို့ကျွန်တော်ဤအတန်ပြေအတန်ဝဲကြီးကြောင့်အားလုံးရုတ်တရက်ကြောင်သွား၏ကျွန်တော်ကဝမ်းသာအားရအတန်ကိုမြင့်၍ဆက်ဆူလိုက်သည်မှန်နေဆိုလှုပ်လိုက်ဒီရင်မသွေးစိုးတွေသွေးညစ်တွေရှိသမျှကုန်ဖောက်ထုတ်လိုက်စမ်း
Takitaka, ujo heinu, koche kaunu yi, nameji tachin. Chano yi atanbye, atangwe yi jau, alung jau bi nyengong yi. Chano wanda ayawin, atang u nyen yue, tasu lai di. Chano sadane apyayin, topo lado atan. E, ngam mane tenlu lukda papi le. Chano atan le kalya. He, mane tenai luklu yamla, pa winjin sura shi ye. He kaoma, nint tuizuri tuinye di ngan la pautou lai sama. Ta di do shi. Chano tachin dhane, hamu ni lai ni dhalu, po twa lado yan piet damya. Kaoma ta di shin lage sama. Eng duwe ma, wong nai jay damya jaya yi. Paya ati. Ngam mana paya ati re he kaoma ye. He, tachalu le tibo lu re he, ko mane sovi chay ni lo miyao. Eng duwe na van long damya, pakaan bya bya miya, miyini yadi. Chano a, ko kita solo ni nyay ni dong. Kita solo bide ne. Mengkali min chay na bala. Majina wu he, majina naimu, keha. Nene nyeng dwa do mei ma miya, po ta chen dan cha di ne, piang kong twa ka, piang wong dang jie gong jia bian yi. E, nga le jena ni da ten la kong ma ye. Lok ten na lok li, niu hodi lo ve lok ten ne he. Nga ro niu hodi lo ve lok ten ne lo ten ne he. Piang, piang. Yang wu ya sa shing po miya la di. Mengkali min jena bala. He, majina naimu, niu hodi lo. He, niya di lo so, nga di lo. Eynuen okwa pagandaan, deo daan, biyo cha gwae daan miya cha ya yi. Lout deen na lout he, ee lout deen na lout bi he. Ta chen daan ne adu, eynyi ta koo long tong khaa ne yi. Jambwe a sebwe da miya bien thaa ne bi. Chano le wanda aya, ta chen u bian jo la yi. Man ne su lout san, ta chen to miya su ya de yi. A dwen ma cha ya do daan, hey bhe gong le gwa, ma ta mi yan phe dao la miya u bhe ne da. Ma la bi gwa. Eynuen ma cha la ya do daan je je. Chano a tu ta daan miya yue. Mane so low like. Chano ta chen dan ne adu. E nwe ma adan ale. E nga le mane so low me gongwa. Nga la vi. To dan jaro. Nabhe na yuwa da miya. Low low yuwa yuwa pye gong mi. Ha. Ho ma mapo no e san no ophe. U san do yi da yi suwe twa la vi. Ha. E. Ho de. Bie ja bie ja. He gong ni bie na yi ma lo me. Tu ro a tok gane tha bie ja yi. Chano a. Ko fi ne ko ta chen sa so gong no. E nwe yan boe ale. A shay mi no. Diyan maa shi da miya hari tui zori tui nye di pao tau lai sa maa. E eri tui zori pao po laa bi hei. So do adan ni adu donga ne buen la do chan da ka. Ha. Chan wa maa nga ji raong da. Ka ya yi ne lu diya. He gong mien la kwa. Nga tam hiri u miyao bhe ni da. So bhi bhi la. To ro maa go le. Che lo miya maan ti la ya di. Lan bhi tau gane tha bhi. Paya adi. Baza ka shen lo ni de te maa ye bia. Sa da a twa go twa de re. Aung ma li. Da cha lu di bo ma lo. Ha. Chano tha bie ro ma, da gaing tha do usan do yi chao noa yi. Nao, tu nung ma le, karong giyen ne. Ha, mei ma yi, mei ma yi. Sabhen pa ya yi, boli le ma pao, tha mei le karong jai ji ne. Anya nya bu bu ma, la yang pui pui tau, sabhen pa lea. Karong jai ji ne, gita tan bie doa do chano u, usan do yi ma chao yue, jange ya sha li ro di. Pao ne pen ya, da rai ne wa, nao piyo piyo yi, da hu ji jen a pen, di yi pa yi ato o ne yi suwa ti da re. Abyo pinzo ten ten yin si ya me. Ho bu la. Ka gai la pe zain nwe. Usan do yi atan jie jie u cha ni ya di. Chano a. To pong yin chong toa yin. Pien sen tha to. Tui la ji bo. Kaung wan ni ya jin pie yi. Nau bi. Zabin a jutu jie de ne. Piu do wan ni do wa kwa. Apo bai ma le ba ma wit ha bong ma po u. Jwa da miya u. Usan do a. Nya a tu miin ge ya do. Te te yin bo za lan a. Pien le pao te cha ni jin pie di. Eh. Nga ma shen a a. Eni jo ne karong ja ipwa iya, balu gita tan bie ya ra le lu. Tu za ga u sabayin bien do nyu long a. Ha bia, usan do ha pien na imba mla bia. Eni le ma ba u, tamayin le karong ja ita re ipwa iya gita tan bie re su ra. Da u nabay na, labhe yi pyo siya khen mo a. Eli, usan do dwe gita tayye miya la. A, tayye ya gita tan bie ma la gwa. Da zu oto zang pien me. Pui, eni wepo rong ma shi yong sen ye re oto zang, mi cha bu lu la. A long usan do za ga u, bahe di de pien ni cha di. Pipi mabo. Chano a le di yuwa gan ngamyo kaomu ne. Mani nya a ma di yuwa yao dao. Yaku le nya a a piko shabi. Tui la ji bo kaomwa ni ra su ro. Chano mame ma di ja di. To jao nya a a pipi bia. Sui nui kaomye nai kaom ni ja da. Goji, goji. Yuwa gan pozi ko dan. Chano a ta ya kaom taong ji lai di. He, ba le kwa. Pozi yi sa pipi miya na miya yi. Ahi, yuwa a a biu si di miya a long ko ghe ra bia. A long san ni yao dao. Chano wanda doa di. Yaku kayi ma. Toya pong yi jang puyen huye. Gongzin tata do nya. Chota ku re ma ho. Nere ga. Le pa sasa lu ta la ra raong. Ma son do. Chano a.
Turo yuadu dababa ne, napya gahi sayan, eli, napa gahi sanayan, janyuetado zalanle shideyi. Tojao, yuashi apyu gongu, senko kainta jeme. Ay, tema, jano bu nide, ne yao dong ba dide, hihi, dabi me yava de, goji mimien damya da sobo, jano ru a nge dide, goji a ubi. Nido wen so so, apyu li sanne yao titiho, dabya yin nete po wen yado jano lao, nidu gama kantu le mi maten. Tojao, yava de gua. Dilao do ngale yaware. Ehehe. Mayalu piemla, lubyo tabe lida miromeha. Janoro zagao, bea bea chen yawne mama didi, ngamyua wimpiadi. Pose ya miamong jovi. Palevia lubyo da lida sura. Sadone ma lubyo da jay. Nasa done ma dudia jay. Tongza doma da dia jay. Aku leza doma, hega nga aila o dam jide wau. Diba de, da sui long tam yulong pao ma chowla ma jora. Labia mi di chowla ma geisa. Janole dembi. Hey gong, malu adi lo thong matong diya no, lo ayin, ti ba de, lu ne chong ja, say ne thong na to ra. Po zi ya miyamong chok dwa bian bi, ba le ya say ne thong na so ra. Da cheng long thong gu bo lao chong ni ya li, ho piyo yin so yin la bi, ho yi, man yi, ji ji do kwa di, san ne adi, a nya du miya so ro, nyu nyu twa twa yi di. Mien nang shui bo mien ma si jeng ge ra, say te ma jay ye yon ni mi de yi. Abyo dadeya ro, turo u ho dhen sa yin chini ra mati be, hi la ta ele, ji ga mo ga shao la ja yi. Anna yao la ro, po zi ya, da yangong miu a do yu a la le re ko ji re. Ko ji ya ko da badu ma mati de re abbe de. Da bim me maja gen, nangan yo abbe de yi pia la ma. Tu za ga u, nabhi na ngam miu a le a cha ma khen. Ho de, ko ji ya ko da la ga ga. Nao zu, nao le paisan bia ma mho bu. Pa ma ma bio ro, wien bio ni lin le, ko anna ji be pia mi mo. Hou man jau, ala ga gong da pia jau, nao zo le fari bian ya nan jau, gao nyang pia ni la ya ro yi. Ko ji, da ro khen yi wen, tuwa e cho nwe, tuwa e di di, tuwa khen ma cho, tuwa a long tada zin ati, a yue zong sai song, pia ya si ya ma shi do yow dui. E li, ko wa bhe ming ma ma pia ya da ma ma ho da, ko o ji pia toa ja ra ji. Ke, lu song yin, ni ma mien ngin toa yao, a long ka bo ta ja. Piyasu ka ba bia, yuwa maa suro le, dawe ka lo si ni ya ra. Nyama liru anhao maa thai, aku ushi maa thai me. So ga, ka yi ashe zong tanpa na ni ya yu lai di. Da le ko jen ne ko. Ashe zong maa thai no, da ka long ba miu da mi nge a long u, kati di ni piyan le yu, nyu nai mi. So di ya da jao. Now, naku piyo piye sabim ya, ka toa ya len ba, jo pi tha yu, li tai do ka, nyan na wo to sabim ya cha bi. Li uwi maa, Nyana jya ma bota bo ne mo, ka saong saong kong nai, mengali miya nyasi mao nai bhe le mi. Ko nyo ne tu a mao, dati song lien, te yao do du a ro, yin kong bhe le o nong ni. Nao song ma thai lien le, piet do piet di. Do do, to do thai lai ba ga, le a wei rin, a le jya bao yao ni do, sabin ni da da yi, le do dan jao, nao lian bi, ko na phu biao ni lu mien lien, say naam ni ya da jao. Tane gong thai bi da zeng zeng jilo ma chisamwe da zee rao ma ba do nyana da bia o nye ma gong shu ma gong kwa kwa gwen gwen nye ni ya mi so yue da jao no jao to do yue cha ya jen da pie yi. Tong tong tong. Jie lao na do twe la ji sa tan. Nyana wo jia jia la do sa bien hu ko do to mui miya pong lu kwe lu jia pa lu ma ma ta ma na do nye long she u bing a pien a bio da ten u ko shu ya de yi. Cho yin nwe li le ma so da bi me nghe di la be. Thì mà chú à lè ngã chạy bè, nhu nhu xì xì lì. Ê dì dì à tà zhèng zhèng jì rò lạ dà hà, tà mìu yà yên lè chì nè à mà bà bè. Mình lì tà tà gà rò, tù rù bà lù mà mà tà mà dò xì, mà tà mà dò à chì nè chì nè dì ô, tì lì dà lạ, mà tì lì dà lạ rò mà tì. Tù rù à chè nhìn tù thù yên dà lạy bà lạ chà lì dì. Lèn rù yà lè chèn, chàng gò dì à lè bò dì nì à mù, lù yàn nò bà rà mìa mà Kain dia letan a ma shi yue, thai ni a do tan dan o da, lo ma twa ao, chi chi pa ao sok tha ya di. Di ja re, ka bo ri ma le, nye ma le pye bo ri yi mo, tan nui a sui ni ni a sui, kwa ti ni a kwa, chun ti ni a chun ne, ma nyam mi ao ma ne ju da ni a li di. Thong thong thong, kluan, ao ma li do, a mi. To la ji a kwe ma, ja le ya do a tan jao, a long lan o mi ja di. Po zi, ba pye da le, ba ma ma pye bu, bain li ju da ra ba, ya re, Ngamyu piang doon la me, ha, piyo bong a le ji yo, bain li jo dwa ra de. Di lao lao si si twe la ji, bain jo dwa ra su ro, sen la da ji. Ha, po zi ya ong ha, bain piang da pa ong, ha bia, kam ya le so yin da lai da.
ဟိုးစီမရချင်းရချင်းနဲ့ထွေလာကြီးကိုရက်လိုက်ရသည်။နောက်ငမျိုးတွန်းယူလာသောဘိန်ကိုပြန်တက်သည်။ဝိုင်းကူပေးအောင်မလား။ကျွန်တော်ဤအမေဒါကိုအလိုက်သည့်သောဖိုးစီကအလားမပြတ်ချွေးမထွက်ပဲနေပါ။မူလီလေးလုံးလဲ့တာလွယ်ပါရဲ့။ကျွန်တော်ကလည်းမွေးရပါလက်ကျောမတင်းသူမို့ဆက်ဖြဲဖြဲပြင်သာထိုင်နေလိုက်သည်။ဒါနဲ့ကိုကြီးကရန်ကုန်မှာဘာလုပ်တာလဲ။ရွာသူလေးခင်မချိုဤအမေကျွန်တော်လည်းငကိုဖြဲမျက်နှာကိုထပ်ဖြဲလိုက်ပြီ။အခုလားအခုတော့ဘာမှမလုပ်သေးဘူးဟီဟီနောက်ဆိုရင်ရောနောက်လားနောက်ဆိုရင်လည်းဘာမှမလုပ်ဘူးဘာမှမလုပ်တတ်လို့အဟစ်ကောင်မလေးတွေကျွန်တော်ကိုအကူအချင်းစိတ်အတော်ပောက်သွားကြပုံပေါ်ဤတယောက်မှလဲ့မလာတော့သူတို့ဘာသာသူတို့ပြန်လဲတွထိုးနေကြတော့ဤဒါကိုကာဘင်းကူတက်ပေးနေတော့ငမျိုးကကိုကြီးကဘာမှသာမလုပ်တာပေါ်သေးသေးမထင်နဲ့နှစ်ပိတ်သာလောက်ရှိတာစံကုန်ကြီးလေးဟုတ်ပါကိုတိုင်းမင်းဝန်ခံမိသွားသည်ဟုတ်တယ်လေအဲ့ဒီတော့ကလက်ကြောတင်းမှကြောက်လို့စာတောင်မရေးသေးတာကဲရပြီဟဲ့သွားမယ်ဖိုးစီအော်တန်နဲ့အတူထွေလာကြီးစက်တန်တထုံထုံကြာရသည်ကြီးမာသောတစ်ပင်တန်းဂျိုင်ဝမ်းများကိုအတော်ကြာကြော်ဖြတ်ပြီးမှဖုန်ကြီးကြောင်ရောက်ပြီဟဲ့လမ်းတစ်ခုရဲ့ကြွေဝင်လိုက်သောအခါအေးမြသောအရေးအဝါသားများကြားကြီးမာသောဖုန်တော်ကြီးကြောင်တစ်ခုကိုတွေ့ရသည်ဖိုးစီကလမ်းချင်းကလေးတဲခက်ခက်ခဲခဲကြွေဝင်ပြီးဖုန်ကြီးကြောင်ရှိမြေကွက်လက်တွင်ထွေလာကြီးကိုထိုးရက်လိုက်သည်ကဲဆင်းလို့ရပြီကိုကြီးလည်းဆင်းလေနေပါစေကောင်မလေးတွေအရင်ဆင်းပါစေlady first ပေါ့အမှန်တော့ lady first ရှင်လို့မဟုတ်ထွေလာကြီးပေါ်မှာခုံစင်းသွားကြလေတော့ကောင်မလေးများကိုအရသာခံကြည့်နေခြင်းသေး၍ဖြစ်သည်အားလုံးကုန်မှစင်းမီဟိတ်ဆိုပြီးရုတ်တရက်အထပြိဟာနောက်ကျောကကြားလိုက်ရတော့အတန်ကြောင့်လန့်သွားသည်လှဲ့ကြည့်လိုက်တော့ပြိဟာဝစ်လာတော့လုံကြီးမှာထွေလာကြီးတန်တန်းမှတန်စားနှင့်ညှိ၍စုပ်သွားပြီဒါကိုပြန်လှဲ့ကြည့်လိုက်တော့စောင့်ဆွဲသလိုဖြစ်ပြီးတထွားသားသားကွဲထွက်သွားခြင်းပဲရုတ်တရက်ဘာလုပ်ရမှန်းမသိခေါင်းနှပန်းကြီးနေမိသေး၏နောက်မှသတိရပြီးကမန်းကရန်ပြန်ထိုင်ချလိုက်ရလေသည်ဟာကိုကြီးစင်းလေဘာလို့နေဘူးကြီးတဲ့ကားပေါ်ထိုင်နေရလဲလာလေထလေသေတောင်မထဘူးပါဇက်ကထိုစကားတခွန်းသာထွက်လာ၏ဘလို့မှထလို့မဖြစ်တာကိုသာသိသည်ထလိုက်ရင်ရွာသူတသိန်းကိုထိုသိန်းပြသလိုဖြစ်နေပေတော့မည်မာနကြီးလွန်းလာတော့ကျွန်တော်ကိုကြည့်၍ဖိုးစေအနာကတ်လာ၏ဘာဖြစ်လို့လဲကိုကြီးနေမကောင်းလို့လားမျက်နှာမှာလည်းချွေးစေးနေလာပါဗျတေတောင်မထပါဘူးဆိုနေအောက်ကတံပြန်တိုက်ခိုက်နေသောလေဘူးငွေ့ငွေ့ကိုထိတွေ့ခံစားနေရ၏ဒါဟုဖိုးစီကခေါင်းကုံရင်ကောင်မလေးရင်နဲ့စကားများပြန်ပြီထင်နေဟဲ့နင်တို့ကိုကြည့်ကိုဗာပြောလိုက်လို့လဲကောင်မလေးများကလည်းတိကျသည်အဖတ်တောင်မလုပ်ဘူးသူ့ပြောဖို့နေနေတတကိုပါဇက်နဲ့ကိုတော်မအားဘူးဖိုးစီခေါင်းကုံသွားသည်မျက်နှာပုတ်ကြည့်ပြီးသပင်ဖားလာကြီးနဲ့ထွေလာကြီးပေါ်ကျွန်တော်ပေးထိုင်နေခြင်းကိုစဉ်းစားမရဖြစ်နေပုံပေါ်ဤဒါဖြင့်ဗာဖြစ်လို့လဲကိုကြည့်ဟေ့ကောင်မင်းငါ့ကိုဒီပေါ်ကဆင်းစေခြင်းသလားဗျာဟုတ်ကဲ့ဒါဆိုကောင်မလေးတွေဝေးရလွတ်လိုက်ဗျာဘလို့ကောင်မလေးတွေကိုဝေးရလွတ်လိုက်ပါဆို။အော်အင်းအင်းဖိုးစီကဘူးမသိဘာမသိနဲ့ခေါင်းညင်ရင်တစ်ဖက်လှဲ့၍ဟေ့မင်းကလေးတွေကြောင်းမော်တက်ပြီးဆရာတော်ဖူကြပြီးမှငါနဲ့ကိုကြည်လိုက်လာမယ်။မင်းကလေးများကြောင်းမော်တက်သွားကြသည်။ထိုတော့မှဖိုးစီကဘာဖြစ်လို့လဲကိုကြည်ကဘာဟုတ်စိတ်ကောက်ဟေ့ကောင်စိတ်ကောက်စရာလား။အခုဟာငါလုံကြီးငါလုံကြီးလုံကြီးလားနေလို့လားယောက်ျားကြီးတံမဲ့ဗျာဟာဟေ့ကောင်အဲ့ဒါပြောတာမဟုတ်ဘူးအခုဟာငါလုံကြီးနင်းထွေလာကြီးနဲ့ညက်ပြီးလုံကြီးကွဲသွားလို့ဖိုးစိန်မျက်လုံးပြူသွားသည်မှန်ပင်မလဲဟောဒီမှာကြည့်ပြီဟာစိတ်ဆိုးဆိုးနဲ့ထလိုက်တော့ညိနေသောလုံကြီးကထပ်ကွဲထွက်သွား၏ဟာနဲတာမဟုတ်ဘူးဟေ့ကောင်ဘာအုပ်ပြောရလဲအဲလုံကြီးကိုပြောတာပါဗျာခမရလဲအဲအဲ့ဒါဘယ်လိုလုပ်မလဲနေအောင်နေအောင်ကျွန်တော်ဖြုတ်ကြည့်အောင်မယ်ဆိုကဖိုးစိန်ကလုံကြီးညိနေရာအသေးချာရှာဖြုတ်သည်အတန်ကြာမှမလွယ်ဘူးဗျလုံကြီးကဟိုးအောက်ကတန်ညုံမှညိပြီးရင့်နေတာဆိုတော့ဖြုတ်ရခတ်တယ်ကျွန်တော်ချွေးတွေပြန်လာပြီဒါဖြင့်ဘလို့လုံးမလဲလုံကြီးမီးရှို့လိုက်မယ်ဗျကျွန်တော်တုံတက်သွား၏ဟေ့ကောင်လုံကြီးမီးမြိုက်တော့ငါအိုကွာမဖြစ်နိုင်ပါဘူးဒါဖြင့်ကျွန်တော်ပါဇက်နဲ့ကိုက်ဖြတ်ကြည့်မယ်ဆိုကလုံကြီးညိနေရာသူ့ပါဇက်နဲ့ကိုက်ဖြုတ်ကြည့်သည်သို့တော့ဟဲ့ကြောင်းရှိထွေလာကြီးဘောကတကားနှစ်ယောက်ဖုန်ကြီးကြောင်းဆောင်လူလဲကောင်းမဆောင်ဘာလုပ်နေရလဲဦးစင်တပါအော်တန်ကြောင့်နှစ်ယောက်သားခေါင်းထောင်သွားရဤဟုတ်ပါတယောက်ကမတ်တက်ရက်ပြီးတယောက်ကကုန်းပြီးလုံကြီးကိုက်ဖြုတ်နေတာဆိုတော့တမျိုးကြီးလာပါပြီဗျဒီမှာညိနေသေးလို့ပါဆိုကဖိုးစီကကဲကိုကြီးဖြုတ်နေရင်ကြားနေလိမ့်မယ်ကြားရင်ပို့အရှက်ကွဲလိမ့်မယ်အဲ့တော့ဒီတိုင်းလုံကြီးအကွဲခံပြီးဆွဲထုတ်သွားဗျကြံတာကြည့်စီစဉ်မယ်အေးကောင်းပြီဆိုကထူးထူးပူပူနဲ့လုံကြီးကိုညိနေသည့်အတိုင်းဆွဲထုတ်လိုက်ရသည်ဗျရှေလျားသောအတန်နှင့်အတူလုံကြီးကခါအောက်ပိုင်းမှစ၍ထက်ချမ်းကြီးကွဲသွားရသည်ပြေးပြေးကိုကြီးပြေးဖိုးစေကြီးလောဆောင်မှုဖြင့်ကြောင်းအောက်အလင်းအမြန်ပြေးရသည်
ha, jang auto yaudo ka, longji yu bian le wudo, baluma wimiaro. A bejang sodo, longji sa ya taza, twila jibo nye yu, paddy paddy jang e baby. Ha, hikong, balu lo jamle, bama le malong, malong no ugwa, jano y karonga yinzaga, tau posea, neon, jano senza nevarebia, juabian yu bosura le weibia. Man baby, juau longji bian yu ga, newa jodoa be lemi. Men, menu tema longji bu limia ma ba jaula. Habia, pony jong lada, bende longji bu a ba male. Da, dabin di jong ma o longji machine angla. Pony jong su ni mabia, pony de jinida, bende longji a si amale. Geno conaban jini midi. A che nea, beja nanja. Da, dabin balu, balu. Labia, huba ma goin lida bashi. Eh, balu bu. Geno mia long buni midi. Eddie goin lima tema and bura si mabe. Si eh. Kamia kana yu batale bobia. Geno mia long bu yu da midi. Eh lula. Labia, kulo loze, da gong lome. Eba qua. Suga, tu suekoya, longi quetta mama ne, laya shai. Jang yodo, goin leo, cantin tu yadi. Sabin palia ne, longi goyo gaya pini do geno, goin lea, bujang yong jidi. Geno ro, jojang shimbia lado, goin lea, shoshu zabin, tu yi demain tete tobei. Demain palaima, geno ma long yong yong pian yai. Hu, akuma ve se e yai. Tabin miabin, chami doi. Then I know it tongue and dine. When they jar longy tell, pojini yue, then am ya padaluda, but haya lady. Dao jibi posea, ke, say let amenine, say a roll let wapu like jaya. Do the gajang, general land doyadi. Hm, tibongine, posea, general let baji. Ah, papilu levia, long long yong meha. Ha, long yong naro hodavo, a kuha ripari lomenine, canaja let tibong yun at duyamehau, ke la, jarre tome. Soga, sweko doyadi. Hodole hobadi, Bamaule, Talesia Mishidora, Juabian Lille, the Dime Bia Mamu, Akuma Mille, Juabian Minyabi only, Tojang Shachin Shah, Josha Tara, Pogami, who sends a mebi, Dukoya like Balamidi, Jamo Dalai de Ne, eh, Goji, Bloile, Ha, Goji, Papiadole, Eh, Goji, Goji, Ojijawa, Doto Damia, Ting and a vine in Geno, and I think it jahan do it, Taung a mua aya wendane, Ha. Goji doya yaw dong yaw kai, ting an si jen ne net dure. Tu za gao, a long ale, wanda aya a dampien. He, hola, da zo dore kudo ya ibo. He, paisan su, paisan su. Beke ya shiba, siya ro piasi, shao gao. He, maruro ya hama pipi he. Tu ro za ga dam ya jaro, jeno mia long piu doya di. Nao ma da di ya bi. He, elu, elu ma ho wu, elu ma ho wu. Jeno za ga bi ma song lai. Nabi na ba la do pose ya ba win yue. He, jare, goji say ma piang in mia mia lo ja. He, Mahoze, Mahoze, game, mawin long, siaro piazi, ucha mahi, a den sway koga, piazin she, ucha kindy. Alu, maho, he, dagali, tada na yi, manyinga mu kwe. Jong hang uzen abin, win bion in yue, babian bioya mamadi. Tokana naibin, hey, Sanchabo, damian, you get, tapazino, eh, malo, malo, mayma, sunny out, yauja, li yau can, wine penny jaro, nga paint genoma, my young dala, down a mua, quing on you, ge. Sanchabo, deme he, Owazari, kaintaja, p, ha, a nene lala, a she target of Zavimia jalaro, and a demi, John Wadi. Eh, Mimbalo, Dwabi, Dwabi, Karompibi, Senza Yuma song in Mavin, p, ha, Manyaya Mabuya target of Zavimia, a twilight. John B. Piangong genie midi, now Madaria be, Karongi in it, eh, de gay la, Mawin long, pea de other, I young you. P. Sabemia a twilight. Tabi agents a shidole, tabi yu lemma pito. To now, pong the town down ne yadu yadamia a, den sound wado tola gilea, let the piabia ne, pioshinza, troqua doa baby. Duro yen emaro, guduri the tantabuni. Ting an winni jangedo, guro mada, mu yue pila yamla. De ane be piamla madina me, let drink kaitado, but he will say yu, and jay jange a little dri. Lizards or Josalia, a giro. Taro, size a giro, eh? Do you mood that? Said they mind pibare. Seno, she by man, the rabio in an inne. She generally polo, she's a little barbare. A little tea can be your not home bejaw. Biro could love and yadi urua evare, a jamalo. No new to drain it. Jamai gong, use I be nijawa. Geno a channel lego abilare.
ပြီးတော့ကျွန်တော်ရဲ့ channel လေးကိုကြိုက်နေတတ်တယ်ဆိုလို့ရှင်like share comment နဲ့subscribe လေးနှိပ်ခဲ့ပေးကြပါဦးကျွန်တော်ရဲ့ channel လေးကနေပါတင်နေအသစ်တင်နိုင်သိအောင်လို့လဲပေးနာခေါင်းလောင်းလေးကိုနှိပ်ခဲ့ပေးကြပါဦးဗီဒီယိုလေးကိုကျွန်တော်နေ့စဉ်တင်ဆက်ပေးနိုင်အောင်ကြိုးစားနေပါတယ်ကျွန်တော်ရဲ့ channel လေးကို subscribe ပြီးတော့အားပေးကြပါဦးအားလုံးကျေးဇူးများကြီးတင်ပါတယ်အားဆိုလို့ရှင်ကျွန်တော်တို့ next video လေးမှ